Şayet Gipkî Rukîna êwe dibe tiştê deyiqî min tiştê lê em dibîn İblîs ketî bin min çiqas muhawele kir tişta me rukîna nexê lê em wê dibîn ketî bin min got Xudayî me tim pêwîst e heta lew em ser civînê xwe dereng bûn ê xweştir tê de ino netîce piştî wê civînê çi ye netîce ê em kê bibînin em gişt dikarin bişopîne gotine mehdara Xwedê em kê bişopîne jî vegerin herin mola xwe. Li ser dilê min e dest pê bikim bi ayetekê bo xizmetê me ji Zebûr 122 ayet 1. Dibê gava ji min re dibêjin em herin mala Xuda ez şa dibim. Gava ji min re dibêjin em herin mala Xuda ez çi dibim? Derbaviş û binekana ser rişkiya pir car nabînim. Wana wextê rokit me li vir xwe rokit me li vir pesnê xwe didin bi musîk û bi çapik û bi lîlî. El pir car han ji dinaran hinekî ji me wana wastî wana rehet in xem û qiswat xwe re honîne. Ev xwe re honiyê ne mişkil e xem û qiswatê xwe dikê xwe re. Bes hûn bide kî dî kulerê ber xoçê Yêsû el-Mesîh. û bêje hiro ez hatime şovînek bi te re ya Xuda. Ez hatime hiro borê xwe kî dînim cem te ya Xuda. Borê duhû, pêr û sala û mişkilê vê alemê û heyatê min û xwaz û malbat û nizam çi be. Ez hatim hiro tiştekî tenê bikim wek Zebûr min re dibêje. Gava ji min re dibêjin ku ez herim mala Xuda, ez kê şo bibim. Wextê dawet tê balakirin dibîn filan rojê cem civînik heye. Kî wek min hona vî sebir disekine? Sebir didin min ya. Yekşemê kî gel werê? Ne em kî werin ne? Lê zanê vê Zebûra pêş me dike ina wextê şabê Îsraîl di wê demê de diçûn Orşelîmê heykel. Her kes jî yanî cihê mehdere Xwedê hudurê Xwedê bî. Di peymanê kevin de cih hebîn Xwedê tehdîd kiribî cînana başqetir giro derkira liqaek mabînî xwe û şabê xwe re çêk dikir. Şabê Xwedê diçû Orşelîmekê Xwedê bibîne neke herin hudura Xwedê bişavîne loma dewa dibî gava ji me re dibêjin ku em herin mala Xweda ez pir ji we dibe. Lê peymanê nû Xwedê çi kir ji me re? Ne civaka tehdîd kir ille li molê Daniel ew li molê Brokî Marriott. Li her deverekê. Li ê xweştir li vir, li dêrê wextê em dicivin e ne tenê xwe me ne wek berê Riyaz. Em wina xwişk û birak bi hev re tên. Feqîr noka dest pê kin xizmetê xwe bi dilekî, bi fikirekî, bi rihekî. Em hatine pesnê Xwedayê xwe bidin. Yesû el-Mesîh navê wî bilind bidin li her deverekê. Wana wila dem videke erd bihesê bin me. Bilfiil hudura Xwedê ne em lemas kirin. Amîn. Kom ev re bisekinin divê. Em xwe re hazir bikin di hûr hatiye tiştekî ji Xwedê bistînin. Di hûr hatiye gite xeriyeteke şa bibe, gite hûr hatiye êşek te heye dike rehet bibe, gite rahete dike were bihesê. Ez nizam çi jiyanî te de hebî û bê çare ma hirû. Ez nizam çi fikrî te de digere lê Xwedê zonê dibînê. Loma dawa ji te re dişînê û ji min re dişînê dibî were malê Xwedê, were hudura min ku el te mînim pîroz bînê xwe. Hirû destê xwe dirêj kir ber Xwedê û bibî ya Rab ez hatime pîrozîkî ji te bistînim. Ez ji vê cî dernakevim illa ku tu min pîroz bikî. Em vê cî dikin bi destî te ya Rab. Her kesî li vir hazir bê ya Rab. Tu bi destî te bine ya Rab te na pîrozî me kiyode ya Rab. Kesî yekê li vir sirûta bêjin ji me re ya Rab ez dikim bin destî te. Yekê tembîlûxê yekê bi dengî xwe navê te bilind bike. Her kesekî ya Rab li vir têkilî ke ya Rab. Ez dikim bin destî te ya Rab Yesû Mesîh. Ya Rab yekê gotinê te bi me bînî. Rokî me rîyot ya Rab tasîs rîyot. Ez dikim min destî te ya Rab di hikmê pê de bi hêze rihî pîroz ya Rab gotinê te were ser ezmonê wî û bi dilên me giyo hînê ya Rab. Lê em amade bin ku em dilê xwe jî vekin ji gotinê te re em bidin were têkil dilê me. Were çandin û of di ji me re ya Rab tê de were gotinê te mezin bibe. Sîmonekê te pêre bibe ya Rab û nav pelê dikê de ya Rab Îsa Mesîh. Bela bibe di jiyanê me de li her deverekê. Ez demê dikim her kes îro li me jî temaşe dike pîrozîkî bistînê li malê xwe li Tirkiyê kijan cihê be kijan bajarî be bi niha li me dinare. Ji te re jî dua dikim bi pîrozîkî ji gotinê Xwedê re bistînê. Bi navê Îsa Mesîh min dua kir. Amîn. Hoş. Silav û rêz ji we re xatir min birakirina pîroz destê xwe li ser we gişka be. Bi rastî em berî dest bi gotinê Xwedê bikin. Em jê bitehmijin. Em çîkekî hemasnî bistînin, şobînekê bistînin, pîrozîkê bistînin, em bi Xwedê xwe şa bibin, em ji Xwedê xwe re çikî bi saz, bi çepik, belkî anekî bi germbînekê em werin cem, wek sal em hatine dewat kirin. Bi xwe dawet in. Divê malê min malê şobînekê. Xwedê me wextê me cem bîn de cîga em tê di wan şobînekê xwe bistînin. Em wan dihemîzin wextê xwe di aştîkê bistînin. Lê ev tişta çê nebî ila wextê ku bi rastî Mesîh hat ket cîranê me. Berî Mesîh xemgînî jê hebî, tirs jê hebî, neaştî hebî. Ev tişta hat xeyrandin. Piştî me Mesîh nas kir, ev tişta hat xeyrandin. Tiştê berê çû, tiştî ecer hatin. Fikrê berê çû, fikrikê ecer hat. Hişê berê çû, hişikê ecer hat. Û ji ber tariyê ve ronahî hat. Îro jî ternîmê yekê gemkê dest pê bikin wextê dibê gava Mesîh ketî dilê min, Încîl bû kaniyê hişê min. Em bi hevdar giştik ternîmkî merûf e ve hûnê me re hal bikin. Emîn. Dengê çavkê ve notê. Yanî ser tiştî mezin de îtirafî Mesîh kerdî dilê me. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Meşiyê bar kir ji çavên min, Mesîh bû serwerê jînan. Meşiyê bar kir ji çavên min, Mesîh bû serwerê jînan. Emîn ya Rab, emîn. Xwedê bey li ezman e, Xwedê bey li ezman e. Şukr ji te re, ji nimetê te re, te ji we re Mesîh şand. Ku ronahîk da min, jiyanek nuh da min, destpêkekî nuh da min. Haleluya ji we re Mesîh re. Dengê Kurdî me xwe xwar bikin. Komek ser xwe. Ana bi germî. Yesû Mesîh. ya jî dengî bilindtir bî. Xwedê ew pîroz bike. Tu malekî bin deh bike dengî bi tenê tişt nakin, du deng bi tenê tişt nakin. Dengî zêde gerek in. Em gî me xwe xware bikin. Mane em qesdê Xwedê hîn em bilind bikin. Îranî xwe bikin gavî dunî her me nikom azê bidin dengî yavaş jdare. Ez difikirim tenlîma ku me mayê em ê bêrin toliyê gî me xwe pênê. Manî wî ew wate hez ke wadî jî. Bes xwe hazir bikin tenlîma me toliyê dibê wadî ji hevde hez bikin. Okay çaxa rastî hezkirinê xwe pêş hevde bikin. Okay? Ben kerem bikin rokirin Xwedê pîroz bike. Rastero gotinê Xwedê em kê ser tiştekî muhim, tiştekî pir di jiyanê me de dorekê mezin dilîze. Sewa em eb Yesû el-Mesîh îman kiriye, te hîn îman nekiriye, tu pê div kirê. Saeta te xweş. Fe pir tiştekî mewduakî muhim em kê ser dinkin. Belkî bi navê bav û law rihî pîroz Xwedêk bi tek. Amîn. Em dest bi gotinê Xwedê dikin. Xwe min birakit min û kesên me sêr dikin. Ez dixwazim tiştekî ji we pirs bikim. Kî ji we demê tolê pirsê hesî? Cem min tirsek çêbî. Fey mekin destî xwe rokin. Cem kê tirs hebî. Kes netirsîne helî. Kok tişkî netirsîne. Bes hev tirsîne. Amîn halleluya. Wî ji mirinê netirsîne. Ji fuqarebînê, ji sibedo, ji êşekê, ser qişkit xwe, manê xwedanit xwe, manê efrîn, manê aştiyê. Amîn. Bi vê baweriyê, bi vê baweriyê rastiyê em natirsin. Lê pirek hene vê baweriya li cem tune ye. Û bi rastî jî em pir cara em rast hinika tên ji tirsa belkî nikan xew kin. Ya jî nizan bieyşin. Mişkile ne nizanî xew ke, niza bieyşê. Û merî nizanî bieyşê ekîd nizanî xew ke jî. Me got jî yanî tirs însan hesta sihetê xwe ditirsê. Çîkî ku pişt êşî dibe aman eceb dês ke. Zik êşî eceb qerha ye. Nefes teng bî dibe eceb rev û mir çêbî. Qiçkê te gi ket xor hemû tu dibezê ser tu dibe eceb tiştek bî. Fe tirs ile hey. Yani ketî jiyanê me û hey. Bazno ji pêşerojê em ditirsin, ji musteqbelê em ditirsin. Ji tiştê em nizanin. Bazno tu ihsesekî dexilî tê te ino wekî qiswetekê çêbî. Ne şert ino tirs bî mane ino terê xwe têkê pişt qêpe û tu wekî bike tu vê tirsî be. Ez ser vê tirsê deyî nakim. Weke bi şekil am deyî dikim ino tim tiştek heye. Wextê gir fikrê te tu pê mijûl bibe û tu nizanî cavê û tiştî bide. Fayê çixil cem te tirsik çê dibe erê mumkin e pir cara jî tu li pîşê xelkê rûy xwe wekî tu bi ken bi mesqere bi der tu dibê erin dibin. Û te tu çûyê dibê bereket girsin. Û şikir ji Xwedê re û gî temam e. Bes wer hundirî te seke eceb gî temam e. Hundirî te. Tu bi xwe sek her hember eynê biskene û ji xwe pirs ke bê gî min temam e. İnsan heye ji sibe ditirsê. İnsan heye ditirsê gi bi ser nekeve. İnsan heye gi hedefek ji xwe dîne ditirsê negînî wê hedefî. İnsan heye ditirsê gi milet bi çavekî pîs lê binire. İnsan heye ditirsê gi milet gindi qebîl neke. İnsan heye ditirsê ku sibedek nizane ki vêr çi bibe. Yani tim esbabin hene ila derege insan bitirsê. İnsan hene vêra tirsek ji birînekî kevin di heytî gindir çêbiye û vêra may. Lê qesdî min ne na ez te re xeber dim tu çi xwe ditirsê û ne qesdî min ez fehm bikim tu xêr ditirsê û ne qesdî min ez zaribim tu heta ku de ditirsê. Bes qesdî min her tişkî aşiq bikim. Hono saat ta xweş. Vê cemaetê teknîkê me rehet nakin. Her û qasdê min ez dixwazim tişkî bi te gînim ino Xwedê dixwaze em bitirsin. Xwedê em çêkin nimane em bitirsin. Xwedê tirs yani tiştek ji tabiatê me ye ke insan wextê em çêkirin wextê gune Adem û Hewa çêkiriye. Ma Xwedê çêkir û tirs kir tebîetê gindi. Tişkî wenkî hebî. Nako gor me kitab fehm kirî, gor me gotinê Xwedê fehm kirî, no. Tişkî wenkî tune bî. Li em Xwedê wextê ki însan çê kiriye, esasen got ez kê însan li ser sûretî xwe çê bikim. Ma sûretî Xwedê de tirs heye? No. Di sûretî Xwedê de aştî heye, hezkirin heye, sîqet heye, bawerî heye, garantî heye, hevokî sifetê Xwedê de heye. Lê di sifetê Xwedê de tirs tune. Û ji ber wê jî wextê gotiye ez kê însan li ser sifetî xwe çê bikim. Mahtekê ber ortaqîkê çê bikê. Êkê vê re karîkî bike, êkê bi hevdu re îşkî bikin bi vî însanî re. Ji ber wê jî tirs tê de tune bî. Fe ege em vegerin herin ji tekwîna bixwînin ji îshahê sisiyê ayetê dihê. Wextê ku ne Xwedê însan çê kiriye û vê re sozik daniye û tembi kiriye. Taban piştî gitiş kir bin destî ginde û vê re got gitiş bin destî te be. Gî. Sultanek da însan li ser tiştî ku çê kiriye, cinet. Bi heywanetê ginde, bi dar berê ginde, bi her tiştî tê de. Ku gî bin destî te de. Welakin. Ji vê darê mexike te bimrê te bixwê te bimrê. Wextêkê însan gulê nekir û çû xor. Çi bî? Saat xweş. Piştî ku ji darê xwar çi bî? Çav vebî. Wextê ku çav vebî pê hesî ino tişkî şoş kiriye. Qişkî çûçik du solî sê solî bê. Belkî solik bî jî. Tu pir car pê dihesî wî qişkî û çikê şoşbîn kir hîn fehm nekirî ha hîn nizanê heta ku derê wê şoşbîna dibirê cem girdi. Bes pê dihesî wextê ku şoşbîn kir kê tovirkê xwenkî xwe dê kêlek kê. Ata ketî tebîetê girdi. Adem wê çaxê wekî qişkî û çik bî. Hîn vê re pir tecrübe derbas nebîne. Hîn pir tişt nediyê. Hîn xibra ceng di pir tune. Welakin tembî kevî ji Xwedê de û şoş meke, ji darê mexe, eger te xurt kê bimrê. Û bi mucered xwe çavîgên di vebî, rindi û nerindi fehm kir, wê çaxê zanî eno şûrê Xwedê şikandiye. Çi çi kir çi xwe veşart. Û Xwedê bonê kirê. Xwedê zanî ew li ku derê, bes Xwedê bonê kirê. Êkê gindib deng kiribe de, êkê serkê Adem ke oto ji ber xwe bibê çi. Ger got tu kanî? Adem tu kanî? Adem cevap da. Got min dengî te 20 di cenetê de ez tirsîm. Carê yekê bî Adem dibe ez tirsîm. Hîn fehm nekir tirs çi ye bes got ez tirsîm. Lê bi tiştekî hesî eno tê de hat xeyrandin. Tiştekî ne tabîe ye. Tiştekî em bibên selbî ye ket şexsiyetê gênde. Û lê hew îhsasa hîn fehm nekir bila min çi ye Bes li eno tiştik tê do xeyirî û tişkî neve hesoyî bî, çû xwe veşort. Û got min dengî te 20 û ez tirsîm û çûnkî ez tezim min xwe veşort. Te ber wê jî tezibî. Te qe xwe veneşort. Ber wê kitab dibê eno hew Xwedê hezor dimeşî. Yê bi mane eno eleqet bi Xwedê re nîzamî heye. Meşî eno bi hezor dimeşîn eleqetkî xwe siq e yanî wek çû du heval bi hevdu re dimeşin. Bes roza çi bî? Hevalqo ji ortê ro bî. Wê îhsasê hevaliqiyê cem gidin emo. Got min dengî te 20 ez tirsîm çunkî ez tezim im min xwe veşo. Yanê berî gi Adem têkevê şoşbînê balê xwe pê dinê gi wextê dengî Xwedê dibîst şo dibî. Kêf dike, dengî Xwedê bîstiye. Di vir de wextê 20 şo tirsî. Nefs Xwedê ye, nefs ew denga ye lê dilî însan hat xeyrandin. Dilê Adem vir da xeyrandin. Ata şîrê xwe ji ber Xwedê ve bide xwe vedişêrê. Şîrê nîzikê Xwedê bê xwe vedişêrê. Di vir de me heta em kanin fehm bikin no tirs pir cara dêrê şîrê em ji Xwedê nêzîk bibin em ji Xwedê dûr kevin. Çunkî tirs ji me re qisweta çêdike. Ji me re efkara çêdike. Ji me re hemûmina çêdike. Ji me re tim dêrê em demê pêşeroj bifikirin em kê ku de herin. Û tesîrkî xwe pir xerab li ser heyatî me dike. Û ji ber jî ser car dipirs kim. Tu gul xwan û çişkî şirîtî heyatî xwe poş dibiftirîne. Her yekî ji me emrik derbas kiriye. Î heye hîn şebab e, î heye. Çikî de giştî orte î heye orta emrê giştî wek me çêlî 50 î heye ji me derbas kirî. Şeytê heytê xwe paş de bifitirînin û porîkî bifikirin. Çiqasa car, çiqasa car te xwe veşartiye. Çiqasa car tirs hatî te. Çiqasa car te xem xwariye. Û bifikir ino Xwedê dixwaze ino tu vî tonî veîşe, lê Xwedê dixwaze tu xwe jê ve nêzîk bike. Pir car belkî tu pê nehesî jî li cem te tirsek heye. Û îranê xwe bikin tirs mero girê dide. Tirs mero girê dide, destî mero girê dide. Û delê mero pir cara qeraratnî şaş di heyetî xwe de bibin. Û delê pir cara mero heleqetê me şaş bin bi hevdu re. Yanî ez mumkin e ez ji bavkê xwe bitirsim ez ê lê ve rabikim. Û ez ji birakê xwe fey kim ez ê lê ve rabikim. Manê jinê min keşif neke ez ê lê ve rabikim. Û hin car manê ez qişko razîkirin bidim ez ê lê ve rabikim. Û manê xwedinî şixul wê heftê wê meaşê wê rê ji min qut neke ez ê lê ve rabikim. Wedî çiqasa tirs eleqet xwe re kirine. Hew rihê pîs hêşt em li şûn bimînin û em xero bibin ji hundir de. Tiştek di me de wextê dişke ne qûlayî çêdibe. Bi hêzê me jî zota çênabe. Lê hêzê Xwedê her tiştek çêdibe. Ji ber wê jî Resûl Bûlos dibê çi? Dibê Xwedê ruhil feşel nedoy me. Ruhê tirsê nedoy me. Ruhê xerabiyê nedoy me. Xwedê ruhê hêz û hezkirin û baqilbînê we nusih. Bes vir de tişkî întîba bikin ino ne kitab dibe ino kesê bawermend natirsin. No kesê bawermend jî ditirsin. Nika me me gotinî teşcî bin wextê me gotî kî tirsê destê xwe rakirine hindik bîn me got halleluya amîn. Bes ez sîqet dikim ino însanî bawermend jî pir cara ditirsê. Heta însanî Xwedê ê got kitabê pêroz de di cem gî de tirs çêbî. Wekî Dawid tirsî. Îlîya tirsî. Şagirtê Yesû el-Mesîh wextê asî û ser gîdê hatin tirsî. Lê tiştek heye. Ferqek heye, wextê ke tu bitirsê tu ji Xwedê birevê başqe ye û wextê ke tu bitirsê tu birevê herê cem Xwedê başqe ye. He ferq e. Ina ez bitirsim ez biftim cem Xwedê lê ez bitirsim ez ji Xwedê dûr kevim. Ez kê ferqê têkim vir. Pir cara tirs tê te. Di wê îxtîbarekî keskî ji min ser meseleyê tirsê xeber do ke tirsek verê çêbûye tavilkê bi navê Yesû el-Mesîh bang kiriye. Û beşar. Got wextê bi navê Yesû el-Mesîh min bang kir, got ew tirsa çû. Got tiştê ez jê tirsî min çû. Sebebê tiştî ki jê tirs çê kiriye çû. Vir hev ferq ortoq. Wextê ki tu werî cem Xwedê, ruhê ino tu bitirsî nedoy te, wê ruhê ino tu bişkê nedoy te, no hêzik doy te, quwetik doy te. Nêlê giha û tirso Bibe rêbe ew bibe serekek di heyetî te de û tu jê re bibe kûle. Nêle ew tirsa ki cîkî di heyetî te de bibe û bike tu jê re kûletiyê bieyşê. No, Xwedê dixwaze tu wek qijkê gindi bieyşê û ku tu wextê qijkê Xwedê bieyşê yanî bi mane tu vê tirs dieyşê. Ji ber wê jî tu car mebê no ez li eno bawermend im cem min tirs tune. No cem te ekîd tirsê çêbî. Bes kê fehm ke wextê ke cem te tirs çêbî tu kê ku de herê. Bes hev ferqê xwe ye. Cem te qiswet çêbîn te çi birakî me got. Wîn dîn ber Xoçê Yesû el-Mesîh. Cem te nexweşi çêbî were dîn ber Xoçê Yesû el-Mesîh. Tim bifikire ino her tiştek wextê rast de hat helek jê re heye. Xwedê ti caro ji te negeriye. Xwedê ti caro ji te nedûre. Tenîmo key pir xweş e. Dibe Rebbu qarîb lîmen yed'û. Xwedê nêzîk e ji kesê bonê dike re. Bi mane ino wextê ke tu ket tirsê wekî Dawid bike. Dawid di mezmûrê 42yê dibê çi ayetê 5ê dibê lîmaze entî munhenîye ya nefsî. Ve limaza teennîne fîha yanî dibê tu çira tu wekî tu doketiye yanî bîmane wek kesê gilûma ji nefsê xwe dikê. Dibê tu çira wekî doketî û tu çira dinalê. Dibê ji Xwedê bixwaze. Çunkî ez hîn pesnê Xwedê didim çunkî hew xelasek e. Ji bo xelas ji bo karê wî ji bo xelasekê min. Limaza enti munheniye ya nefsî ve limaza teennîne fîye. Her mişkîlok bi te re çêbî û tu pê hesî ino tu çaresiz ketiye bimana ihsas bil aciz. Yani tu pê dihesî tu niko tişkî bikê wê çaxê tavilkê bifikire û wek dawo di nefsê xwe re denkê bê tu çi re weqoso tu ketî qisweto. Tu ji me çi dêşî weqoso. Molcî Xwedê heye. Jê bixwaze. Tecrübe şexsî bi min derbas bî ez ketim tengosîkê taban nenoko. Beyda û pênc salo. Belkî zertir jî polîkî. Min terefîn filanî kir nemeşî, min terefîn filanî kir nemeşî, min terefîn filanî kir nemeşî. Min belkî terefîn heşt, heft heşt meriyo kir. Û ketim siqintîke rastî siqintî ye. Û tim nemeşî. Û cokê hinkê ez rûniştim ez hatim mal û ez rûniştim min got li xwe Min got xêr wa qisa ez terefîn dikim. Min ne Xwedê ye ez Xwedê bixwazim. Min bervî xwe berjû kir min got qiswetê te ne ê min e. Û hey Xwedê şade ye. Ez destê xwe dikim Xwedê şade ye. Wextê min got ew qiswetê te ne ê min e. Rûb saetê ber xwe nedo. Kesî ki terefîn kir ji min re mişkilê min hel kir. Amîn. Wî teref ne bi terefîn kiro. Ne li bîr balê min de tev dide. Wî terefîn kir û mişkilê min hel bû. Vê got ez orta xwe re ji wer çaxê de ez elimîm ino ez tiştî natirsim. Wextê ki kesik hebe ez barê xwe dînim cem, ez qiswetê xwe dînim cem, ez jin orta tiştî natirsim. Di vir de em binirin wek wextê Dawid gi xeber dide, Dawid meşerê xwe yî xemgîniyê, ê tirsê, ê şikandinê veneşortiye. Xeber dide û tu jî xeber di. Bes ne ji min re xeber di. Ji Xwedê re xeber di. Adî ino cem te qiswet hebe. Esasa wextê kok cem te kok tiştek tune be, ne qiswet û ne mişkîle û ne nexweşi û ne tirs û ne wextê cem te tiştek tune be her xwe fehs bike. Mişkîlok cem te heye me'e te. Gehevno tune be me'e te cem te mişkîlok heye. Tiştê normal in tim tiştek heytî te de hebe lano iblîs tim hazir e ku tim hicûm te bike esasen. Dijminî xêrê. Fe binin Dawid înkar nekir ino di wê zeîftiyê de bes tiştê kirî got ez natirsim. Bi nefsê xwe re got ino talema Xwedê heye bixwazin ji Xwedê. Ji ber wê jî tu reht e. Bê Rebî ez reht im. Tu qeherî ye. Bê ez qeherî me. Tu dêşê vêr deng ki bê ez dêşim. Zarfekî teng re derbas dibe. Vê deng ke bê zarfekî teng re derbas dibim. Ma tu min nabînî. Ez zanim tu kanê bike û ez te dixwazim tu bike, ez kesî din naxwazim. Wextê tu wê sîqetê werî cem gînde û tu sîqet bike no Xwedê ji zurufê te tev do mestir e. Wê sîqetê te te çêdike. Wê baweriyê te. Pirca yek ki kes tine vêr den ki heto bi xwe re jî deynokê. Û ez bînim heva şoş e. No here rîne û den ki rextê tu bi xwe re deynike ne tu bi xwe re deynike. Tu bi Xwedê re aslan deynike. Yani Xwedê dengî te dibîsê. Efkara serî xwe de mêle be. No derxîne û dîne pîşê Xwedê. Yani pir cara tirs dêrê li cem te ye'es çêbibe û Xwedê naxwaze ki li cem te ye'es çêbibe. Pir cara tirs dêrê ino tu bifikirê meseleyekê hîn pîstir bibe û tu her wekî difikirê û tu her nefsê te rehet dibe tu hîn şûn do darê. Lê wextê tu wînê dînê pîşê Xwedê. Tu rind zanê ino Xwedê yekê ji te re çorokî bibîne, Xwedê yekê ji te re tişkî çê bike. Fe me fehm dikin di vir de ino tirs esasen ne qesdî Xwedê ye û şûnê ez bitirsim ez karim ez bes sîqetê xwe bi Xwedê bikim. Şûnê ez bitirsim ez karim bes bifitim cem Xwedê. Û ji ber wê noka di ternîmê de jî me wa got û Yesû el-Mesîh jî wa got. Got werin cem min her kesî rat û borgiran û ez ê we vehesînim. Tirs borkî giran e ne giran e. Berê vê wazê birokê me Daniel wextê birokê me Zulmend sondiq ra kirî pê beziyê min barê xwe de yekîn ki di nav de serê nişkê bî tirs. Yek ji barê di herî giran di heyetî me de esasen tirs e. ولأنه أول نتيجة خلينا جبارت هري جران لأنه أول نتيجة وقتی که آدم شاش کرد ترسی و جوێ ترسی گتش دەست پێ کرد. تصور بکن ترسی حتی الخانه نوی شاش کریه. وقتی خدا برگو تا چو زانی تو تعزیه متجداره خور. شیره به اره خور شیره به مشاش کرد. ترسی حتی اعتراف بکه. گو چه؟ گو هاوژنه تادوی من وی هشت ابوخم. شینه لخانه نوی شاش کری بحقی خوده چلو مش خوده کرن. گو جنه جنه گو تادوی من ویش از بخم. جبروجی رسول بطرس ده رساله خو یکه ده صحیح هفته هته پنجه هاوجی ما تشجیع ده که هاوجی عقلی که ده ما هاوجی ما نصیحت ده که برای برتری پیروز طبعا ان امهارن جمع خوده و ام باره خو دین جمع گینده. چونکه هاو المساکه هاي بوري ما بكشينه. دبتش ملقين كل همكم عليه لأنه هو يعتني بكم. ولی خب بدنه نگو هر قسوات خود دین جمع گینده پرچا که جه دین جمع گینده. گو کل همکم کل. چقدر جمع تا خم هنه؟ چقدر جمع تا مشکله هنه؟ چقدر جمع تا هین تشتن هین حیاتی تا تخوزه چه بن؟ سواء سر مستوى مالی سر مستوى شغله سر مستوى شخصیه. و خوده دبه کی جا تپه فکری؟ انه باری تا کسی که نکارا که از کنم راکم ملقين كل همكم عليه لأنه هو يعتني بكم. كله مازنه چوچکه نحجت پرجارم بیر دکن او پرجارم تجاهل دکن او پرجارم شکنو بنا فکرم. ببر در باز دبه. انا الجامع قصوات که یا مشکلات که از بیر دکم بر بی خو بر خوده بکم و از تو محاله دکم به هزه خو به قوت خو از چه بکم. وار در باز بیه. در باز در باز نبیه. وقت مسئله من. 18 طرفی من شغل آندن پاش هواتم جمع خوده. وار در باز نه پر جارم حالا دیگه نه کم کم خوشه. معنی تشتی توری قولای انه اج دست بگه دوارم و به میاره به اویل شدی بر دستی تا. بری از دست پی بکم بری از پی بفکرم بری از خمه گنده بخم بری از خور بکم قصواتک از وارم دیر. خیر از که مجال پیدم انه ها تشتا بری گوش مرا اضطرابی که چه بکه بری گوش مرا قصوات که چه بکه بری گوش مرا تشویش که چه بکه. شونه از فکر خو حسینم و از دلی خوش خدا رو تفد و تکریس بکم. و ابم انه یا رب گتش لجان تای و بس تجمر رکه وکه. تا نوت معنی گنده از هر مر خو سر دوشه که درش کم تو کاری نکم و ابم گیل جمع تای. نه از روبم بلوم بس خدا رکه پیشه وکه. وقتی که بری از دست بر ویژه هم پر جاد بید که بری هم کاری که بکن که هم نمیکن. بری هم بخوازن هم نمیکن. بری هم پی بفکرم که هم نمیکن. گم که تشکی بکن که هم نمیکن. خدمت به خدمت امی که هم که نمیکن. گم که در کبن سر رکه که امی که هم نمیکن. گم که اجتماع که چه بکن که هم نمیکن. گم که اساسا گرک هوا ببه روتینک ده حیاتی تا دو. کی جواد در کبه دای چرشیه ویگو خو حاضر بکه و تو بکه در کبه. نه میگش تو خو حاضر دکن. ای های پونترون خود که کرت خود که چوکات خود که خاصه گندنه سور به باران به. این خودشتینه و کمکی و لفحا کی آما معنی سرمی نکبه. نه وای. تو حاضر که در کبه. ضمن وی تحضیرات تاب دو. کل می‌کشی در بکه. بری تهار تک من دستی خوده و بیارا بی تکه بیاره کش مرا سر بکه. گه خیر ملو ببه و نه خیر ملو نبه. ملو بدخوازیه تبه. Wextê em nimêj dikin salat Rebbenî her vê milo bi daxwaziyê te bê. Daxwaziyê te milo werê li heyetî milo çê bibê. Çû li ezmanê milo li werê erdê çê bibê. Çû li fikirê te do milo wenîkî ji min re bê. Hewa ne milo tenê bes gotin bê. No milo hevo rastî fikirê te bê. Milo hevo rastî nirînê te bê. Milo hevo rastî daxwaziyê dilê te bê. No Xwedê ji te re çê bike ne tu çê bikê. Qişkê êg û qişkê xwe hene vî gotinê rind fehm dikin. Ma tu cara Xudan dixwazin tiştî xerab bi qişkê îndar çêbe. Ma tu cara Xudan xwe didin şûn manê qişkê xwe û dibê îşî me bi te tune. Ge em însan in weqasa nerindi di me de heye, weqasa şoşbîn di me de hene, dîsa em xemê qişkê xwe dixwazin, em dixwin û em dê em tiştî rind ji qişkê xwe re çêkin. Û em dê em tim hazir in. Xwedê jî wan ji me re hazir e. Bes nîvê me sikinî em bixwazin. Nîvê me sikinî em biftin cem. Fe Xwedê wextê em çê kirine ne manê em bi vî tûnî veişin bi tirs û bi qiswet. No. Xwedê em çê kirine Manê em di rindiyê de bieyşin, em di xweşiyê de bieyşin, em bi eleqetkî rast bi Xwedê re bieyşin, bi hevdu re bieyşin û hezkirin bieyşin. Tiştê herî muhim. Eger ti herê ferqê îlon Xwedê çiqas te hez dike, îlonê xwe bike ti car tu tirsê de naeyşî. Bes te her wê ferqê ino Xwedê çiqas ji te hez dike. Û eger cem te hezkirin temam hebe di malê te de qiçkê te ji te natirse. Û gerek xwe natirse esasen qiçkê te. Gerek qiçkê te tehtîram bike. Eleqe te rast nese tirsê. Û eger tu nav birakit xwe de bê, xwestin tu î mezin bê, wextêkê hezkirin hebe dîsa ji te natirsin. Lê girêdanekî rastî heye wê çaxê. Lanî girêdanê ser rastiyê, girêdanê ser tirsê girêdanekî ne rastî ye, girêdanekî xirabe ye. Xwedê dixwaze no her girêdanek, her eleqetek, her dandin standinek esasî xwe hezkirin bê. Û di hezkirinê de wek me gotî tirs tune ye. Ji Yuhena, Rîsaleyê Yuhena sahê çarê ayetê 10 û 80 dibê çi? Dibê tirs di hezkirinê de tune ye. Cem te hezkirin hebe cem te tirs tune ye. Te herê ferqê hezkirinê Xwedê cem te tirs tune ye. Dibê hezkirinê temam tirsê diqewtîne der bû. Hezkirinê Xwedê êg û temam tu tirs dilî me re dinêlê. Ji ber vê jî govî çîn wextê me gotî kî ditirsê wero nekir destê xwe Halîlûya. Cî Yesuwa heye rast e, 100%. Gotinê we 100% doğru ye. Cî Yesuwa heye tirs tune ye. Cî bavkî me ezmanê heye tirs tune ye. Çunkî tirs ezyatek e û Xwedê naxwaze em di eziyet de bieyşin. Hîn her kes kî cem de tirs hebe, hîn di hezkirinê Xwedê de temam nebûye. Hîn fehm nekiriye ino Xwedê çiqas me hez dike. Hîn fehm nekiriye. Hîn cem ginde şekek heye. Hîn li cem ginde belkî fikrok hîn temam nebî ser hezkirinê Xwedê. Bes ke tu bigînî ino tu hezkirinê Xwedê temam fehm bikî, cem te kok tirs namînê. La xewfe fil mehabbe. Bel el mehabbe el kamile tetrud el xewf ila xaric لأن الخوف له عذاب وأما من خاف فلم يتكمل في المحبة. فأم Wextê ge em zanibin Xwedê ji me hez dike û tim manê me hazir e, bi gad nazar ota zurûf çi dibe? Ne muhim e zurûf. Zurûf çi der bola em Risale Filipî de gaxtê em herin bixwînin, em ser dikin bola Resul di hepsê de. Û di hepsê kê de? Di hepsê yek ji împaratoriyê tewrî pîs di tarîxê de împaratoriya Romaniyê împaratoriyek marûf bî bi wehşiyetê xwe, bi zordariyê xwe, bi eziyetê danî di serî milet û xwestin serî mesîhiya. Û dîsa jî Bolos li ser şobînekê xwe xeber dide. Te vir de em çîşke em bifikirin eger Bolos di cem wî de tirs hebû, kanî şo bibû? A te tu jî wer çiqas zurufê te hene giya bi Bolos muqarene bike wextê ku di hepsê Roman de. Eger yek hebe gerek bitirsê Bolos bê. Lê hema Bûlos zanê bi kê îman kiriye. Ji ber vê jî em ji tirsine. Di hezkirinê de Bûlos temam bûye. Giştî toliyê cem wî sîqet dike û Xwedê ku şandî û derkê kê korikî pê bike. Û sîqet dike cem wî eger mir dike cem Mesîh. Ji ber wê jî dibê ez mam ji Mesîh re me û ge ez mirim dîsa ez kem cem Mesîh. Û eger cem te ew sîqet tu hebe, tu hezkirin temam bê, tu ji cem te tirs namîne. Ji ber wê jî xwe kir min birakê min. Me destpêkê dengkirina xwe me got çi? Ma tirs esasen ji tebîetê me ye? Ekîd na. Me got jî eno Xwedê însan wextê çê kiriye, manê di hizûrê Xwedê de di aştiyê de beîşe û di sîqetê de beîşe, di şobînekê de beîşe. Lê hema şoşbîn wextê ket heyetî însan wê bi xwe re tirsonî hat û dîsa jî Xwedê em di tirsê de nehîştin. Xwedê ji me re Yesû el-Mesîh Şand manê ge aştî ke bi me dê. Û balê xwe pê nê dîsa aştî û tirs eksî hev din e. Li cî aştî heye tirs tune ye. Û cê şobînek heye tirs tune ye. Û cê tirs heye li cem te ne şobînek heye û ne aştî heye. Tu ke ji xwe re qerar bike ortax. Tu dixwazê ji Xwedê birevê Lê tu dixwazê birevê herê cem Xwedê. Tu dixwazê jiyanê xwe tev do di tirsê de biîşê, lê tu dixwazê herê Mesîh qebîl bike û dest bi şobînekê û aştiyê bike. Qerar cem te ye. Heta lew te îman kirî hîn qerar cem te ye. Te îman kiriye û hîn di tirsê here xwe fehs bike. Ca te borîkî giran heye wîn dicem Xwedê. Bi tenê ro meke. Xwedê bi te rokê. Xwedê ne bi te rokê. Xwedê ji ber te bo rokê. Û ferqek heye. Bi te rokê başqa ye û ji ber te bo rokê başqa. Ji ber te bo rokê yani tê kûk behesê. Ne eziyot û ne rahat bîn. Fe bîr meke Xwedê tim dibe ev te ro me. Û bîr meke hezkirinê Xwedê ji her tirsekê mestir im. Û çîkî ê me ro ji ê dijî me ro mestir e. Kî me ro ye? Xwedê me ro ye. Cawjin kî me ro ye? Bes îvan Xwedê me ro ye. Xwedê bes bi îvan re. Kî me ro ye? Xwedê me ro ye. Dengê orokin yo. Xwedê me ro ye. Xwedê Yesû el-Mesîh bi me ro ye. Ji ber vê jî em tiştî natirsin. Xwedê we pîroz bike. Me dila qebser xistin ku serê me av kin. Em giştin dawiyê. Em dixwazin bi evdira duakî bikin. Em gî bi evdira biskirin. Saat re benî cem te hazir bîne. Tamam. Ya Reb Xwedayê me îla ezman o, Bavê me hêja û dilovan, spas ji te re ey Xwedayê min, spas ji te re Bavkê min, spas ji te re Yesû el-Mesîh, ji karê te ê ku te li ser darê xaçê kiriye. Te jiyanekî bêdawî te dayî min, aştîkî bêdawî te dayî min, şabînekî bêdawî te dayî min. Te ez ji nav re vegerandim, te ez kirim hemîzê bavkê ezmano. Te ji nav re ji min re rêkek vekir, ge ez vegerim, têkevim hemîzê bavkê xwe yê ezmano. Şikir ji te re, ku te her dilopik xwînê te ji min re bî xelasekek, her dilopik xwînê te ji min re bî nîşanek. Got, Rêkê ji min re vebike, ez ji niv re vegerim cem bavkî xwe, ez aştiyê bibînim. Ez ji niv re vegerim hemîzê bavkî xwe, xweşiyê bibînim. Spas te re got, te şobînek ji min re çêkiriye, te ji min re rindî çêkiriye, te ji min re qencî çêkiriye. Spas, spas te re Xwedayê min, şiko ji te re manê wê hezkirinê te ye ku tolî xwe tune ye, dawiyê xwe tune ye. Ev ê miletî kenîsê bûne ya Reb, ê ku me re hazir û ê ku nika hazir bû, ê ku me nivîsin ya Reb. Ev ê miletî tev dikin bin destî te. Ez dibim ya Reb, min destî te ser her kesekî ji wan bê. Her nefsekê, her yekî nexweş, her yekî rahat, her yekî bi qiswet, her yekî hîn gilcem de tirsek heye. Her kesekî hîn pê dihesê gi bor li ser piştê ginde heye. Her kesekî hîn li xwe heyriye êkê ku da herê. Her keskî hîn efkar in dikevin serî ginde û jê re qiswet nû çêdikin. Egir dikin bin destî te ya Rab. Ez dibim yek bi yek hir û vir deng ki yek bi yek xwe pêşê ki yek bi yek jê re bikin îşaret ke pê diyê û vêr bê ez li wir im. Yek bi yek çavî ginde veke min li xotê te binirê û zanibê tu li wir e. Yek bi yek jê çavî ginde veke, dilî ginde veke, ruhî ginde veke, tefkirê ginde veke, ge fehm bike her wê ferqê ino hîn tu li wir e, ino te jê re xelosekek çêkirî. Mo ê ji wê mestir çi heye, ge em jê bitirsin. Tiştê herî pîs di jiyanê me de mirin bî, te ji me re çorek jê re dî, te ji me re hew mirina te kir bin linga, te ji me re tineyî kir, te jiyanekî ji me re çêkir ey Xwedayê min. Wê aştiyê em ji te dixwazin ku her kesek ji vê însanê efrandinê destî te, ê ku tu naxwazî di wê qiswetê de biêşin hîn, Di wê xem û qismetna de bimînin ya Rab, her kesekî ji wana çavê gîndi ruhî veke, milo bes her wê ferqê ino tirkirekê gîndiye. Milo her wê ferqê ino hemîzê te hîn jê re vekiriye. Manê di kêfê de veîşê, di şahiyê de veîşê. Xwedayê me em te şikur dikin ji her tişkî te ji me re çêkiriye û tu çê dike û tu kê hîn çê bike. Çunkî tu Xwedayê me yî berê ye û îro ye û heta bi heta ye. Şabînekê bavkî me yê ezman o û nemetê Yesû el-Mesîh û perderê Ruhî Pîroz we gişk rabê xwe kir bi birakê min. Amîn ya Rab. Em bi evdira xîtemen Sadat Rabbaniyê jî em em xizmetê xwe bigirin dawiyê. Giştik bi dengekî me re hare bikin. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be. Padşahiya te bila werê, bila dexaziya te bê. Li ezman bila li ser rûyê erdê bigihîje. Lê me ye rojana roj bi roj bide me gunehê me ye biborîne wek go em jî diborîne gunehê me ye Biborîne wek ku em jî diborîne. Me nede cerbandinê lê me jê xirab xelas bike. Tu me nede cerbandinê. Lê me jê xirab xelas bike Çimkî padşahî gêtene Karîn û rûmet her û herî Her û herî êtene. Amîn, amîn, amîn. Bikuje. Amîn wek gotinê Xwedê de me dir de bavdira gişt li me kir. Min re her tiştek bi daxwaziyê Xwedê be û padşahiya Xwedê mila were manê em giştek di aştîkê bêdawî de em bavdir beyşin.